RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kingai thei ta hi. Tu-in Pasian thu kikupna holimna ngai ni. Pianthakna ahih kei leh suahthakna thu tawh kisai-in ah keimah Father Titus Khan No in ah tuni kikup dingin kong teelkhia hi. Khristian thuzuite khat le khat, nang na piangthak nai na, gupkhiatna na ngah nai na ci-in thudotna kinei thei zel hi. Gamtat kikhel a, a piangthak Khristian thuzui mi a om mah bangin, a neu tunga tuisawpna a ngah Catholic thuzui pawlkhatte kiangah sanggam pawlkhatte in, lawm aw, nang na piangthak nai na, gupna e leh na ngah nai na ci-in hong dot ciangin a dawn nading a lungmang thei uh hi. Bang hangin tua thudotna dawngpak thei lo ahi hiam cih leh, Catholic pawlpite sandan pianthakna le sanggam pawldangte sandan a kibat loh man hi. Sanggam pawldangte in pianthakna a cih uh pen gamtatna kikhelin Jesu sanna hi na ci uh hi. Topa Jesu umin i san khit nak leh i mawhnate kisik kikin i gamtatna kikhel ding pen a man mah hi. Ahi zongin pianthakna i cih pen gamtat kikhel cihna bekin ngaihsut ding hi lo a, Lai Siangtho sungah a thuthuk mahmah thu hong gen hi. Tua in bang hiam cih leh, sawltakte mahmah in zong pianthakna i cih in tuisawpna i ngahna hi ci-in na gen uh hi. Titu Lai Siangtho a lian 3 a neu 5na sungah, amah in eite hong honkhia hi. Eite in na hoih i sepzawhna hangin hong honkhia hi loin, eite tungah suahtakna le nuntakna thak a hong pia Kha Siangtho in hong sawpsiangna hangin a hong hehpihna tawh a hong honkhia ahi hi, na ci hi. Sanggam pawldangte in hih Lai Siangtho kammal pen a khiatna le lehlakin gamtat kikhel masak sawmin tua khit ciang tui kiphum pan uh hi. Tua in pianthakna na ci uh hi. John Lai Siangtho a lian 3 a neu 3 pan 6na sungah Jesu in, ken a man takpi kong ci-in ah, mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a cih ciangin Nicodemus in mi khat a teek khit ciangin bangci suahkik thei ding ahi hiam ci-in a dot ciangin Jesu in, a man takin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Mihing sung panin a suakte mihing mah hi bek a, Kha Siangtho tawh a suakte pen Kha Siangtho mi ahi hi, ci-in na gen hi. Catholic pawlpi in Lai Siangtho sunga om bangin tuisawpna pia masa in, tua in pianthakna, gupkhiatna hi ci-in a sang hi. Tua ahih manin mi khat peuhpeuh in, nang na piangthak nai na, gupna na ngah nai na ci-in hong dot ciangin, tuisawpna sakramentu ka sanna hangin a piangthak gupkhiatsa hing ci-in i gen theih ding kisam hi. Topa Jesu mahmah in pianthakna in tuisawpna hi cih thu a gen khit ciangin Judea gam ah pai-in tuisawpna na pia hi. John Lai Siangtho a lian 3 a neu 22na sungah Jesu le a nungzuite Judea gam sungah pai uh a, tua gamah a nungzuite tawh omin mite tui a sawp hi, ci ahih manin pianthakna pen Topa Jesu hong hehpihna hang hi-in, eima hanciamna masakin tua hanciamna tawh a kingah zo hi lo hi. Thuciam Lui sungah vun atna in Pasian tawh thuciamna i bawl hi ci-in, Thuciam Thak sungah Pasian tawh kiciamna in tuisawpna hi ci hi. Kolose a lian 2 a neu 11 pan 12na sungah Khrist sungah vun atna hangin ci le sa pumpi paikhia in khut tawh kibawl lo vun atna Topa tawh na ngah uh tuisawpna hangin amah tawh na kivui khawm uh hi. Khrist sihna pan a thosak Pasian vangliatna na upna uh hangin tuisawpna ngahin tua Topa tawh thawhkikna na ngah uh hi. Roma Lai Siangtho sungah mi siangtho Paul in tuisawpna i ngah khit ciang bekin nuntakna thak sungah i kalsuan thei pan ding hi a ci hi. Sanggam pawl dangte in Topa Jesu umin gamtat i kikhel ciang bekin tui kiphum thei bek ding hi ci-in na hilh na lehlak uh hi. Roma Lai Siangtho a lian 6 a neu 4na sungah Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin i kituisawp ciangin amah tawh kisawp khawmin a si khawm i hi hi na ci hi. Eite hanciamna tawh pianthakna nuntakna thak a kingah zo lo ahih manin Pasian hehpihna letsong ahi tuisawpna, pianthakna, gupkhiatna, nuntakna thak sang masa in tua khit ciangin tua nuntakna thak tawh a nungta thei pan ding i hi hi. Sia le pha khentel thei khinsa tuisawpna, tuisawpna piak ding ciangin Topa Jesu um a, a bawlsa mawhna khempeuh kisikin tua khit ciangin tuisawpna a sang ding hi mah hi. Ahi zongin tuisawpna a san khit ciang bekin nuntakna thak sungah a nungta thei pan hi cih phawk ding kisam hi. Marku Lai Siangtho a lian 16 a neu 16na sungah lungdamna thu umin tui a kisawp mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi khempeuh in mawhsakna thuak ding uh hi na ci hi. Tuisawpna nam thum om hi. A khatna ah tui tawh kisawpna thu in i gen khin hi. A nihna in upna tawh tui kisawpna hi. Gentehna in Calvary mual tungah Topa Jesu tawh a kikhaikhawm gutapa in a hi thei lai hileh tuisawpna sang ding hi. Bang hang hiam cihleh Pentecost pawi ni-in Topa Jesu a umte Topa min tawh tui kisawp uh hi cih thu Sawltak a lian 2na sungah i mu thei hi. A thumna ah Topa Jesu upna hangin sisan tawh a nuntakna a piakkhiatte kici hi. Tuate in sisan tawh a kisawpte kici hi. Protestant pawlkhatte in tui a sawp ciangun a zat uh tui pen Pasian kammal hi-in tui taktak tawh kisawp kul lo, thupi lo, Jesu kammal um peuh leng kicing khin hi ci-in sang uh hi. Tui tawh kisai-in Piancil Lai Siangtho a lian 1 a neu 2na sungah leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khua mial bikbek a, tua tui tungah Pasian huih a nung hi. Paikhiatna a lian 17 a neu 6na sungah Horeb a suangpi ah nangma mai-ah ka ding ding hi. Nang in suangpi na sat ding a, mite in tui a dawn theih nadingin tua suang panin tui hong phulkhia ding hi na ci hi. Ezekiel a lian 36 a neu 25na sungah note tungah tui siangtho kong theh ding a, na milim biakna uh le note hong ninsak a dang khempeuh panin kong siangsak ding hi. Lungsim hoih kong guan ding hi na ci hi. Korin masa a lian 10 a neu 4na sungah a vekpi un kha tawh kisai tui na dawn uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute a tonpih kha tawh kisai suangpi panin tui na dawn uh a, tua suangpi pen Khrist ahi hi. John Lai Siangtho a lian 19 a neu 34na sungah ahi zongin galkapte khat in a teipi khat tawh Jesu pangpi a sut leh si le tui hong luangkhia hi. John masa a lian 5 a neu 8na sungah hih thu ah teci a pang thum om a, tuate in Kha Siangtho, tui le sisan ahi uh hi ci-in kigelh hi. A tunga Lai Siangtho kammalte i et ciangin Pasian Kha Siangtho in tui tungah, tui sungah, tui tawh a omkhawm ahih manin tui kisam lo Pasian kammal bek tawh na ci lo hi. Sanggam Khristian pawlkhatte in Sawltak a lian 2 a neu 38na bulphuh in bang ci hiam cih leh, tua ciangin Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik unla, na mawhna uh hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui kisawp ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. A tunga Lai Siangtho sungah a gen mah bangin sawltakte in tui a kisawp uh ciangin Jesu min bek paulamin tui sawpna a piak mah bangun ei zong Jesu min tawh thu umte tui sawpna i piak ding hi ci-in sang ta leuleu uh hi. Tua bang upna in a man ding tawh a kibat hangin a kicing lo upna cih thu John a lian 14 a neu 8na sungah hong gen hi. Philip in, Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh kim pah ding hi, a cih leh Jesu in, Philip aw, hih tanvei omkhawm khin napi kei hong thei lo na hi hiam? Kei hong mu khinte in Pa a mu khin ahih manin, bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Ci ahih manin, ei zong tui i kisawp ciangin Jesu min bek suangin tui sawp i hih mah bangin vantung gam ah zong Jesu bek i mu ding hi cih upna nei-in tua bangin thu hilh uh hi. A tunga thu nam nihte i et ciangin Sawltak a lian 2 a neu 38na sungah tui a kisawp uh ciangin Jesu a umte bek Jesu sungah tui sawpna ngah ci hi. Lai Siangtho deihna in bang hiam cih leh, Judah mite in Pasian umin Kha Siangtho zong a um uh hi. Ahi zongin Jesu um lo uh ahih manin singlamteh tungah a that uh hi. Tothum Pasian sungah to nih sangin to khat sang lo cih bang hi thei lo ahih manin Topa Jesu a up ding uh kisam lai hi. Tua ahih manin Jesu a up ding kisam ahih lam Lai Siangtho in Jesu umin Jesu min tawh tui kisawp ding hong gen hi. Tua khit ciangin mi siangtho Petru in mi 3000 bang Pentecost ni-in tui sawpna a piak ciangin bangci piak hiam cih Sawltak a lian 2 a neu 38 pan 41na sungah kigelh lo hi. Tua khit ciangin Jesu min tawh kituisawpna in kisikkikna tawh kisai-in Kha Siangtho hong kum nai lo hi cih thu Sawltak a lian 8 a neu 16na sungah, bang hang hiam cih leh amaute pen Topa Jesu min tawh a kituisawp hi pan bek uh a, amaute khat beek in Kha Siangtho ngah nai lo uh hi ci-in a kigelh hi. Sawltak a lian 19 a neu 3 pan 5na sungah, tua ciangin Paul in tua ahih leh na kituisawpna dan uh bangci bang ahi hiam cih a dot ciangin, tuisawppa John tuisawpna ka ngah uh hi ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Paul in Johan hilh tuisawpna pen mawhna a kisikkik mite ading ahi hi. Amah in Israel mite kiangah keima nunga hong pai ding pa Jesu um un ci-in gen hi a ci hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min tawh tui a kisawp uh hi. Tua ahih manin tuisawpna man taktak pen Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 5na sungah Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui tawh kisawp ding na ci hi. RVA Chin Service Zomi Tedim aw pen zingsang nai 8 pan nai 8 le minit 30 dong, meter band 19, megahertz 15.25 panin nipi khuavak ni, ni nih ni le ni lai nite ah kingai thei hi. RVA Zoom ah la le thungetsak ding a lunggulhte in zong kingen thei in, thuthakte le thu tuamtuamte zong nong puak nadingun kong tangko uh hi. Kizop nadingin phone number 07321534 le 01333387 tawh kizom thei hi. Email tawh zong kizom thei a, kalaysignis@gmail.com, kalaysignis@gmail.com tawh zong lai kikhak thei hi. Tu Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Pianthakna hi lo. Ni khat peuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lawmaw na piangthak nai hiam? Gupkhiatna na sang nai hiam? Hong kitong thei zel. Ei tawh kisawmna hangin a piangthak gupna a sa, na thak hong pia zo. Na hoih ka sep zawhna hang hi lo, hong gupkhiatna le nuntakna thak letsong hong kipia zo. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Lawmaw na piangthak nai hiam? Jesu nang na sang nai hiam? I kidong thei zel. Pasian tawh kipawl thei lo, ka nu gil sung panin zong a pawh a khialsa ka hi. Pasian hong hehpihna letsong in tonpi mawhna pan hong piangthaksak tui le Kha Siangtho hi. Nuntakna thak, suahkikna thak ngahna ding Jesu in hong hilh zo hi. Hoihna phatna hang kingah lo, hong hehpihna hang hi zaw. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Pasian a it leitung gam mun tuamtuamte ah a om Zosuan tate khempeuh le min bang pianna Zolei ken liang hai bang a ngak a, hia bang a zun Zomi Khristian khempeuhte aw, tang bang na dam kim ciat uh hiam ci-in vai kong dawn masa hi. I biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni in ecumenism tawh kisai-in Topa sungah thaksuak kikna thulu guanin holim khawm dingin ka ut hi. I bullet ding Topa kammal in Khristu sungah a om mi in mi thak a suak hi. A luinate kikhelin a thak a piang zo hi. Korintu laikhak nihna a lian 5 a neu 17na sungah Misiangtho Paul kammal i ngaihsut kik tak ciangin ama i kikhelna ngaihsut pah dingin ah ka ut masa hi. Jerusalem khua le a kimah om Khristiante man in ah thong sungah a koih khit teh Damasku khua ah Khristiante man dingin hong pai Saul lampi ah Topa Kha Siangtho in a sakol tung panin ah khuavak tangpi tawh kapkhia a, leitu-in a mit a taw hi. Tua laitakin Topa'n amah a sam a, Saul aw, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? Cihna aw a za hi. Saul in zong, Topa aw, kua na hi hiam? Ci-in a dot leh, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in, tu-in pai inla, na mai-ah Damasku khua ah Pasian thu um Ananias kiangah kipulak in ci-in amah a sawl hi. Sawltak Lai Siangtho lian 8 neu 1, 3, a lian 9 a neu 3, 8na sungah kician takinah ki-at hi. Topa Pasian in Ananias tungah hih thu a na genkholh mah bangin Ananias hong pai a, ka nau Saul aw, Topa Jesu in khua na muh kik theih nading le Kha Siangtho tawh na kidim nadingin kei a hong sawl hi, a cih laitakinah a mit in khua hong mu kik a, amah thoto in a kituisawp hi. Sawltak a lian 9 a neu 17 pan 18na sungah ki-at hi. Hih bangin Saul in amah i gamtatnate hong kisik kik pha mahmah in Pasian Tapa a suahtak ciangin Saul a min paninah Paulu ci-inah a kikhel mah bangin hong piangthak pha mahmah a, Topa lungdamna thu genin leitung mun tuamtuamte ah thumvei bang khualzinin mission na hong septak ciangin amah Topa sungah a thaksuak kikna hangin Kha Siangtho tawh hong kidimin Lai Siangtho bu 14te zong a hong at hi. Tua bang ahih manin amah in hih Topa kammal Late Lai Siangtho lian 27 a neu 1na sungah Topa in ka khuavak le ka kihotkhiatna hi, kua zahtak ding ka hi hiam? Topa in ka nuntakna dingin mun muanhuai hi, bang laupih ding ka hi hiam? A na ci ngeungeu zen hi. Tua banga ama mawhnate nakpi tak hong kisik kikin hong thaksuak mah bangin Topa ading a sih dongin na hong semin Lai Siangtho sung le i pawlpi hong hilh mah bangin mi minthang mahmah khat inah a kiciamteh hi. Tu-in ei Zosuan Khristiante bang ngaihsun i hi hiam? Dawimangpa sila pan suakta in Pasian tanu tapa za i ngah lungdamhuai sa in nakpi tak ngaihsut dingin i kihanthawn nuam hi. Topa Jesu mah bangin Pasian pen Pa aw i cih theihna a hangin nang pilna hang hi kei, nang siamna hang zong hi kei, na neih na lam na hauh hang zong hi kei, Pasian in itna takpi tawh a khawnkhongin a hong piak letsong hang ahih mah bangin Khristu na up khit uh teh thuciamna tawh kipawl Kha Siangtho a ciaptehna na ngah zo uh hi, ci-in mi siangtho Paul uh inah Efesa a lian 1 neu 13na sungah a kician takin a hong telgen sitset hi. Tua ahih manin nunna ciktui hong luan theih nadingin Pasian in a hong it phat mahmah a tate adingin ama thupha hehpihnate i ngah theih nading sakramentu nam sagih hong bawlsak hi. Hih sakramentute a kisam bangin a banbana i santak ciangin na sungah a om Pasian hong piak Kha Siangtho biakinn ci-inah mi siangtho Paul uh mah in Korintu laikhak masa lian 6 neu 19na ah eite adingin hong gen ngeungeu zen hi. Eite sungah a om Topa Kha Siangtho dahsak kei ni. Zakhute tawh lungamsak kei ni. Khaini tuibukte tawh lungvaisak kei ni. Zu le khamtheih, guihtheih a tuamtuamte tawh na sungah a om Topa Kha Siangtho biakinn lungamsak kei in, haisak kei in. Gitlohna kampaute le mite hazatna, kiletsakna lungsimte tawh tua na sungah om Kha Siangtho inn ninsak nawn kei in. Bang hang hiam cih leh eite pen Topa Jesu in ama nuntakna pumpi si le sa tawh hong tatsate i hih manin mi siangtho Paul uh in hih bangin a na gen hi. Note in man tawh a kilei zote na hi uh hi. Korintu laikhak masa lian 6 a neu 16na sungah Topan hong cisuk giap lel hi. Topa Jesu in siahdongte siapipa Zakhrias inn ah a lut ciangin Zakhrias in zong Topa tungah a mawhnate nakpi tak kisik kik a, a kisik kikna lianlua ahih manin Jesu i Topa tungah mawh hong sut ciangin To Jesu in hih bangin a na ci ngeu zen hi. Tuni-in hih inn sungah gupna a tung hi. Luka lian 19 a neu 8 pan 10na sungah Topan a na cisuk ziau lel hi. Tua mah tawh kibangin tun nang le kei zong Topa in a hong sam hi. Mihing Tapa in a mangthang mite zong ding le gum dingin hong pai ahi hi, a ci hi. Luka lian 19 a neu 10na sungah kiciantakin ah hong gen hi. Tuni i thubulphuh Topa sungah thaksuak kikna i cih mah bangin upna, lametna, itna ngaihnate tawh Topa sungah bulkipin zungthuk kha in amah i it mah bangin a hong piak thute i zuih tak ciangin eite a kikhel Pasian sungah a nungta takpi mi thaksuakna bek in phattuamna om hi ci-in Misiangtho Paul in a at mah bangin ah a kitel sitset dingin Galati a lian 6 neu 11na sungah hong pholak khia hi. Tua ahih manin tuni a i thubulphuh om mah bangin Topa sungah thaksuak kikna tawh i pawlpi sungah nunna damtuite a dawn tawntung, eite sung pan nunna ciktuite a luangkhiasak Pasian tanu tapate ahi dingin Topa Kha Siangtho in hong phungvuh in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni lungduai takin ah ka thugen hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah Topa in kisam a sak bang dan zui-in thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lungdam. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.